Oke, kita main Roblox dulu. Kita bukan tentang yang ini. Pak polisi, bakwan, tahu isi, bakwan, tahu isi, bakwan, tahu isi. Astagfirullahaladzim. Apa ini bapak-bapak berenangan? Nanti aja lah. Ketawa berdahak-dahak saya. Tidak mau. Udahlah, ini aja dari tadi. Dari tadi aja. Nggak mau betah. Kaget saya mama. Misi. Tadi aku ngomong nggak dijawab. Kali ya. Udah lah, semua orang kan punya telinga. Ini telinganya mana? Aku lihat bacon itu nggak ada. Kita juga gak punya telinga. Ini robot atau apa sih? Nah, tapi aku tetap menyayangi game Roblox. Nah, cepet. Apa ini? Kita combat lagi. Combat, astagfirullah. Oh, combat sama ini, sama apa tuh? Aduh, pakai pak polisi segala lagi ya. Mana nyaman game ini Aduh, saya kangen mama. Ini semua orang dikira apa ya? Dikira lagi berenang. Ini mereka berdua. Astagfirullah. Yeay. Kita main Indomaret dulu ya. Nanti ini kita break, istirahat. Indonesia tanah air developer. Indonesia tanah air beta pusakan. Apa ya? Kalau salah nggak apa-apa lah. Namanya juga gak apal. Aduh, iPhone 14, iPhone 17 Pro Max gitu. Wow. Ada Poki ya. Kita malah dapat buah ini. Aku nak ice cream. Where are you? Ini sama-sama sama aja. Oke. Nah, mari kita. Bang, beli bang. Ya, beli es krim. Berapa harganya? Oh, 5.000 ya. Ini ya, sudah saya kumpulin ya. Aku udah makan dulu. Ada Pertamina. Ini buat yang mobilnya bensinnya habis. Aduh, bapak ini kasihan banget mobilnya. Pak, ini tinggal ke Pertamina nih. Pertamina. Ini bapak lurus aja dulu. Mobil bapak lurus dulu. Nanti belok. Nah, belok lagi nanti di sana lurus. Nah, sampai itu Pertamina ya. Ya enggak? Enggak ngerti bapak-bapak ini enggak ngomong. Astagfirullah, tiap hari adanya orang ini. Oh, tahu. Ini temannya aduh, enggak ada username. Enggak ada username lagi. Aduh, malu-maluin aja sumpah.
bapak, saya mau emisi kamu. Biar aku saja. Aku akan beri emot ngemot. Yo gemot, palanya botak, giginya ompong. Kita mari makan lagi. Aduh, ada brain freeze. Ya. Tiba-tiba gak tahu ini, tiba-tiba aku berkata LPG. Tata L, oh Tata L, Tata oh. Banyak. Aduh, lama-lama aku ketawa, perutku gak enak ini. Rasanya kayak ketusuk jarum gitu. Nyeri otot aku gak sih? Aduh, nyeri otot lagi nih guys. Kecil udah nyeri otot tapi ini gak mas. Dot apa? Wow. Kaget saya loh. Saya kaget loh ya. Ya kenapa tiba-tiba saya melayang lagi. Nah nih. Oke. Bapak, itu mobilnya Bapak. Bapak nggak kuat ya? Ya udah nih. Bilang ke ini nanti saya izinin buat numpang buat ambil motor saya ya. Nanti ini buat kamu ya, ini donat, total donation. Nah nanti saya jelasin sekali lagi. Nanti kalau bapak nggak ngerti, nanti saya tabrak ini pakai motor. Ini bapaknya noob ya, kayak noob sih apa tadi. Nanti di situ bapak lurus dulu, nanti belok. Nah di situ Pertamina ya.